Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫе чарса лартма тивнӗ. Хӗрлӗ тӳреме юсакансем ҫын шӑмми-шаккине тупнӑ. Ултӑ уйӑхри ачасене те прививка тума юрать. Республикӑра вакцинаци тапхӑрӗ вӑй илсе пырать. Тирпейлӗхпе хӑвӑртлӑха тата ӗҫ хӑйне евӗрлӗхне шута илчӗҫ. Шупашкарта вӗренекен сусӑрсен ӑсталӑх конкурсӗ иртрӗ. Европӑран пуҫласа Америка таранах тӗнчери ӑсчахсемпе куҫаруҫӑсем Геннадий Айхине халалланӑ конференцие пухӑнчӗҫ. Шупашкарта хӗрлӗ тӳреме юсакансем ҫӗр айӗнче ҫын шӑммисене тупнӑ. Кам пулма пултарнӑ вӑл тата ӑна хӑҫан пытарнӑ? Тупсӑмне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шырарӗ. Алӑ-ура, пуҫ шӑммисем, пытарнӑ чух усӑ курнӑ йӑла-йӗрке хатӗрӗсем. Хӗрлӗ тӳреме ҫӗнетекенсемшӗн ҫакӑ пысӑк кӗтменлӗх пулса тухнӑ. Ку вырӑнта вӗсем пулас фонтан валли ҫӗр чавнӑ. Ҫын шӑммисене ӑнсӑртран экскаватор ӑскӑчӗ ҫинче асӑрханӑ, ҫийӗнчех юсав ӗҫӗсене чарса лартнӑ. Кунта мӗн тупни пирки культура министерствипе хула администрацине пӗлтернӗ, йӗрке хуралҫисене чӗнсе илнӗ. Шӑмӑ-шакӑ пайӗсене тӗпчес ӗҫе следстви комитечӗ пуҫӑннӑ. Пулни-иртнине пӗлме тата вилтӑпри хӑш вӑхӑтрине палӑртма суд экспертизисем ирттерме йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе археологипе истори специалисчӗсенче явӑҫтарнӑ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх процессуаллӑ йышӑну тӑвӗҫ. Хальлӗхе ҫакӑ паллӑ. Ҫын шӑмми-шаккине тахҫанхи масар вырӑнӗнче тупнӑ. Тӑватӑ ӗмӗр каялла Хӗрлӗ тӳремре хӗрарӑмсем Благовещени мӑнастирӗ пулнӑ. Ун ҫумӗнче ҫынсене пытарма пултарнӑ. Мӑнастир ҫумӗнчи масар хӑйне евӗрлӗ. Кунта ҫынсене айлӑ-ҫийлӗн темиҫе сий таран пытарнӑ. Ватӑсен те, ача-пӑча шӑмми те пур. Ҫакӑ пурне те чиркӳ ҫумӗнчи масара пытарма тӑрӑшнипе ҫыхӑннӑ. Вырӑн вара кашни ҫынна уйрӑм шӑтӑка хума ҫитмен. Мӑнастир картишӗнче Турра ӗненекенсене вунсаккӑрмӗш ӗмӗрӗн ҫурричченех пытарни паллӑ. Археологсен шухӑшне тепӗр пулӑм та ҫирӗплетет. Кунтах Турӑ амӑшне ырӑ хыпар пӗлтернине халалланӑ соборӑн никӗсӗ тухнӑ. Ку вырӑн ун чухне хула варри пулнӑ. Сӑмах май, паянхи Карл Маркс урамӗ те ӗлӗк Благовещени чиркӗвӗ ячӗпе хисепленнӗ. Хальхи Хӗрлӗ тӳрем вырӑнӗнче вара суту-илӳпе ал ӗҫ ӑстисен речӗсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та историксем кунта тата нумай ҫӗнӗлӗх тупма пултарни пирки калаҫҫӗ. Хальлӗхе строительсем урӑх вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫын шӑммисене тупнӑ ҫӗрте ятарлӑ тӗпчев пырать. Анчах та Хӗрлӗ тӳремре тӑрӑшакансен нумай кӗтме вӑхӑт ҫук. Ҫумӑрсем пуҫланиччен фонтан тӗлӗнчи ӗҫсене тӑвасшӑн вӗсем. Планран юлма юрамасть. Ҫав вӑхӑтрах шӑмӑ-шакӑсене урӑх ҫӗре тирпейлесе пытарас ыйту та ҫивӗч тӑрать. Ку ӗҫе епархи тивӗҫлӗ шайра тума палӑртать. Лару-тӑрӑва яваплӑ органсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Пӳлсе хунӑ вырӑнта ирӗк париччен ӗҫлеме юрамасть. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Валентина Алексеева, Вадим Владимиров. Чӑваш Енре вакцинаци тапхӑрӗ вӑй илсе пырать. Ҫынсем тӳлевсӗр прививка больницӑсенче тума пултараҫҫӗ. Шупашкарта ятарлӑ куҫса ҫӳрекен пунктсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех специалистсем предприятисемпе организацисенче тӑрӑшакансен сывлӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин тухтӑрӗсем трактор заводӗнче ӗҫлекенсене прививка турӗҫ. Юлия Ефимова трактор заводӗнче 41-мӗш ҫул вӑй хурать. Тухтӑрсем кашни ҫулах ӗҫе килсе прививка тунишӗн хӗпӗртет хӗрарӑм. Ҫакӑ вӑхӑта перекетлеме пулӑшать, тет вӑл. Юлия Ефимова шӑнса пӑсӑласран кашни кӗркунне сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшать. Чирлеместӗп пӗрре те. Хӗлле пирӗн сивӗсем пулаҫҫӗ кунта. Мӗн кабинетра ларнӑ пек мар ӗҫлесе участоксенче. Все равно эпӗ ҫӑмӑллӑн ирттерсе яратӑп ҫав чире. Трактор заводӗнче 2000 ҫурӑ рабочи ӗҫлет. Тухтӑрсем кӑмӑл тӑвакансене кӑна йышӑнаҫҫӗ. Малтанах ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне виҫеҫҫӗ, унтан тин прививка тума ирӗк параҫҫӗ. Аллергипе аптӑракансене, пулас амӑшсене тата шӑнса пӑсӑлнисене тӑхтама ыйтаҫҫӗ. Кашни ҫул прививка тӑвакансем вакцинӑн уссине туйса илнӗ те ӗнтӗ. Кашни ҫулах прививка тӑватӑп. Ҫынсем гриппалан чирлеҫҫӗ, а эп чирлеместӗп. Сахал чирлетӗр вара хӗлле? Сахал чирлетӗп. Прививкӑна ҫӳремен чухне малтан эпӗ кашни ҫулах чирлеттӗмччӗ. Чирлемесӗр пулман ун пекки. Прививкӑна ҫӳреме пуҫларӑм та, прививкӑна чӗне пуҫларӗҫ. Халь ӗнтӗ ӗҫре чӗне пуҫларӗҫ. Эпир куншӑн питӗ савӑнатпӑр. Таҫта поликлиникӑна ҫӳремелле мар. Ҫӑмӑллӑн иртсе каять ҫулталӑк. Мӗн чухлӗ ҫын нумайрах пирӗн ҫак вакцинацине тухать, ҫавӑн чухлӗ сахалтарах чирлекен пулать. Ҫынсене ӑнлантаратпӑр, калаҫатпӑр вакцинаци тумалла тесе. Питӗ шанатпӑр, 2000 ҫурӑран 2000-ӗшӗ вакцинаци тухать тесе. Эсир хӑвӑр тухнӑ-и вакцина? Хам эп тухман-ха, но тухма черете ҫырӑннӑ. Чирлеместӗр-и кашни ҫулах тӑватӑр-и? Ҫук, чирлеместӗп, кашни ҫулах тӑватӑп. Чӑваш Ене ҫурла уйӑхӗнчех эмелӗн пӗрремӗш партине кӳрсе килнӗ. Паянхи куна 162 пине яхӑн ҫынна прививка тунӑ. Тухтӑрсем сивӗсем пуҫланиччен сывлӑх пирки шутлама чӗнсе калаҫҫӗ. Гриппа чирлесессӗн эмелсем илме те нумай укҫа тӑккаланмалла пулать. Чирӗ те йывӑррӑн иртет. Вакцина тусан вара гриппа чирлемесен те пултарать. Если пачах та чирлес пулсассӑн Чирӗ ҫӑмӑллӑн иртет. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннах ҫине тӑрса вӑхӑтра вакцина тума тӑрӑшмалла. Вакцина тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ик эрнерен грипп иммунитечӗ пулать. Вӑл вара ҫулталӑк тӑршшӗпех тӑсӑлать. Ҫавӑн пекех халӗ куҫса ҫӳрекен пунктсем те ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрремӗш клиника больницинчи специалистсем хулара пурӑнакансене тӗрлӗ вырӑнта йышӑнаҫҫӗ. 100 ҫын килесе кайрӗ уже. Ирхинех ултӑ сехетре звонить тума тытӑнтӑмӑр. Ҫынсем ӑҫтан пӗлеҫҫӗ? Вӗсене объявлени ҫырнӑ. Эрне малтан медсестрасем это пӗлтернӗ, приема пыракан ҫынсене пӗлтеретпӗр. Хаваспах килеҫҫӗ ӗнтӗ кунта ҫынсем? Ну, это хаваспах килеҫҫӗ, потому что пурте сывлӑхлӑ пуласшӑн. Ҫакӑн пек хӳтлӗх уйрӑмах шкула кайман ачасене, утмӑлтан иртнӗ ҫынсене чӗре, ӳпке, хырӑм чирӗсемпе аптӑракансене кирлӗ. Пӗчӗк ачасене ултӑ уйӑхранах прививка тума юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Амӑшӗн капиталӗпе вӗреннишӗн тӳлеме пулать. Ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракан ҫемьесен шучӗ ӳснӗ. Сертификат хуҫисене паянхи куна 21 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. 650 ытла ҫын пенси фондне ачисене вӗрентмешкӗн амӑшӗн капиталӗпе усӑ курасси ҫинчен заявлени ҫырнӑ. Ҫурт туянасси хыҫҫӑн ҫакӑ иккӗмӗш вырӑнта. Алина Никольскаян хӗрӗ Ангелина урӑх хулара вӗренме ӗмӗтленнӗ. Хӗр Хусанти федераци университетне суйласа илнӗ. Ҫемье вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен икӗ уйӑх маларах кирлӗ документсене пухма пуҫланӑ. Уйӑрнӑ укҫа самаях пулӑшу пулнӑ. Амӑшӗн капиталӗпе вӗренӳре усӑ курас тесен ачан виҫӗ ҫул тултармалла. Шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденисенче вара ача ҫуралнӑ хыҫҫӑнах юрать. Марианна Азметова ҫурла уйӑхӗнчен ҫапла майпа хӗрӗ садике ҫӳренишӗн тӳлет. Вӑл муниципаллӑ та, уйрӑм харпӑрлӑхри те пулма пултарать. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа амӑш капиталӗн укҫине шкул ҫулне ҫитмен ачасене садикре е хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче тӑнишӗн амӑш капитал укҫине яма ирӗк панӑ. Пирӗн республикӑра кӑҫалхи ҫул 659 ҫемье ачасене вӗрентме, ача сачӗсенче ҫӳретнишӗн тӳлеме заявлени ҫырса панӑ. Пӗтӗмпе эпир 21 миллион ҫак енӗпе куҫарса панӑ. Амӑш капиталӗн укҫине ача сачӗсемшӗн 2 миллион ытла тӳлесе тӳленӗ. Амӑшӗн капиталӗ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑри ашшӗ-амӑшӗ ачисене вӗрентме пурӗ 170 миллион тенкӗ ытла хывнӑ. Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут Абилимпикс чемпионат иртрӗ. Унта инвалидсем тата сывлӑхӗ хавшак ҫамрӑксем тӗрлӗ ӑсталӑхра тупӑшрӗҫ. Пурӗ 13 енпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерессинче виҫӗ ушкӑн тупӑшрӗ. Кашнинче икшер студент. Вӗсем Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче апатлану технологийӗн тата коммерци, ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрринчи технологи техникумӗсенче вӗренеҫҫӗ. Пӗрин пылак десерт хатӗрлемелле, теприн салат. Экспертсем поварпа кондитер ӗҫӗн кашни тапхӑрне сӑнарӗҫ. Ҫакна хутшӑнакансен пултаруллӑ пулмалла, лайӑх тутлӑ пӗҫермелле, таса, гигиена соблюдать тумалла. Дизайн уйрӑмӗнче улттӑн пулчӗҫ. Вӗсем хӑйсене килӗшекен юмах суйласа илчӗҫ. Театр валли сцена илемлетрӗҫ. Кашнинех алӑ айӗнче тӗрлӗ тӗслӗ хутсем, фломастер-кӑранташ, клей тата ытти хатӗр пулчӗҫ. Сергей Ученов Салтан патша вырӑс халӑх юмахне суйласа илчӗ. Хӑйне ӗҫлеме йывӑр пулнине пытармарӗ вӑл. Тӗрӗҫсенчен ӗҫе чи малтан Катя Дренина вӗҫлерӗ. Чемпионатри хӑнӑхтару хӑйӗншӗн ҫӑмӑл пулнине пӗлтерчӗ хӗр. Тӗп хулари пӗрремӗш шкулти тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Саша Родионов та хӗрсене ӑнланать. Вӑл та алла йӗппе ҫип тытса илемлӗх ӑсталама кӑмӑллать. Каччӑ сулахайпа ӗҫлет. Лариса Федотова пиллӗкмӗш класранпах тӗрлет. Конкурса хӑй ҫӗнтерессе шанса килнӗ. Тӗрес килсен чӑтӑмлӑх пулмалла. Чӗнтӗр йӗппипе ҫыхас тупӑшу та ҫивӗч иртрӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Йӗпреҫри шкул-интернатра вӗренекен Алексей Новиков ӗҫе пуринчен малтан вӗҫлерӗ. Вӑл кӑҫал кӑна ҫыхма пуҫланӑ, апла пулин те опытлисенчен нимрен те кая мар. Вӑйӑра эп хамӑн вӑййа тӗрӗслетӗп. Ҫӗнтерме шанатӑн-и? Шанатӑп. Кашни ӗҫе опытлӑ экспертсем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем тирпейлӗхпе хӑвӑртлӑха тата хӑйне евӗрлӗхе шута илчӗҫ. Тӗрӗс ҫыхнине кашни петлин хӑй вӑхӑтӗнчи вырӑнче пулмалла. Мӗннисен мӗнлерех юлашки ретне ҫыхнине пӑхатпӑр. Обвязка тетпӗр эпир ӑна, вӑл питӗ нумай балл парать, 15 балл. Унтан пӑхатпӑр илемлетнине, илемлетнине. Кам мӗнле илемлетет. Кунта ӗнтӗ вӗсен хӑйсен фантазийӗ тетпӗр. Хӑшӗсем чечек тӑваҫҫӗ, хӑшӗсем вишенка тӑваҫҫӗ. Республикӑра малти вырӑна тухнисем пиллӗкмӗш наци чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл Мускавра чӳк уйӑхӗнче пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов. Геннадий Айхи пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалланӑ конференцие ӑсчахсем ӑҫтан-ӑҫтан пуҫтарӑннӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех ӗмӗрӗпех пӗлӳ тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ хисеплӗ вӗрентекенпе паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Ҫӗнӗ Шупашкарти 44-мӗш ача садӗнче сывлӑхӗ хавшак ачасене аталантармалли спорт лаптӑкӗ уҫӑлнӑ. Ҫакӑн пек парне пепкесене яланхи шефӗсем Шупашкарти гидроэлектростанцире ӗҫлекенсем тунӑ. Икҫӗр ултӑ тӑваткал метр йышӑнакан лаптӑка икӗ ҫул ҫӗнетнӗ. Резин сийӗ спорт вӑййисемшӗн меллӗ. Ачасем ҫӗнӗ кӗтесе хаклама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Халӗ вӗсем физкультура уҫӑ сывлӑшрах ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн валли ятарлӑ спорт хатӗрӗсем пур. Проект хакӗ 800 000 тенкӗ. Ку вӑл гидроэнергетиксен парни. Иртнӗ вунӑ ҫулта вӗсем кунти бассейна юсанӑ, хӑйӑр терапийӗн пӳлӗмне, ачасем уҫӑлмалли лаптӑка йӗркеленӗ. Поляночка садике 800 ытла ача ҫӳрет, вӗсенчен сакӑрвуннӑшӗн сывлӑхӗ хавшак. Кӳкеҫрен тата Тутаркассинчен килекенсем те пур. Ҫӗнӗ лаптӑкра ачасем баскетболла, волейболла, футболла выляма, эстафетӑсене хутшӑнма хӑнӑхса пырӗҫ. Кунтах спорт уявӗсем те ирттерме палӑртнӑ. Ырӑ йӑлапа гидроэлектростанцире ӗҫлекенсем хӑйсен укҫипе ачасем валли мечӗксемпе самолетсем туяннӑ. Питӗ лайӑх, пысӑк ҫакӑн пек площадка уҫрӗҫ. Ачасем паян питӗ савӑнчӗҫ, кӑмӑллӑн чупрӗҫ, вылярӗҫ, алхасрӗҫ. Ачасене пурне те питӗ килӗшрӗ. Выляма, чупма, сикме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ мероприятисем ирттерме пултараҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ Геннадий Айхи поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнӗ май Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗпе республикӑн наци библиотеки наукӑпа практика конференцийӗ йӗркелесе ирттерчӗҫ. Геннадий Айхин пултарулӑхӗн поэзипе культура чикӗлӗхӗпе чикӗсӗрлӗхӗ вулава Пӗтӗм Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи литература тӗпчевҫисемпе куҫаруҫӑ сӑвӑҫсем хутшӑнчӗҫ. Конференцин ҫӳллӗ шайӗ унта килнӗ пысӑк ӑсчахсемпе куҫаруҫӑсенченех курӑнать. Сумлӑ хӑнасем хушшинче Америкӑран, Японирен, Германирен, Италирен, Мускавпа Питӗртен тата Раҫҫейри ытти хуласенчен килнӗ тӗпчевҫӗсемпе сӑвӑҫсем. Тухса калаҫакансем Европӑри чылай чаплӑ премие тивӗҫнӗ чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айхин пултарулӑхне тарӑна кайса тишкереҫҫӗ. Пире ӗҫлеме ҫӑмӑл пулчӗ, мӗншӗн тесен вӗсем ҫак тӗпчевҫӗсем пурте Геннадий Николаевича юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗри чӗннипех килчӗҫ теме пулать. Хӑйсен шучӗпе? Хӑйсен шучӗпе. Конференци пулассине пӗлтерсенех вӗсем пурте хапӑл туса ҫавӑн пек килме шутларӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускав, Воронеж, Хусан, Ижевск хулисенчен хӑнасем килчӗҫ. Вӗсем те Геннадий Айгие тӗпчеҫҫӗ. Геннадий Айхин ӑсталӑх меслечӗсене пур енлӗн тишкерекенсен йышӗнче, паллах, чӑваш тӗпчевҫисем те сахал мар. Атнер Хусанкай поэтӑн пултарулӑх эстетики ҫинчен каласа пачӗ. Доктор диссертацине Айхи сӑввисене тӗпе хурса ҫырнӑ Галина Ермакова профессор та халӑх ятне тӗнчене кӑларнӑ ентешӗмӗрӗн хайлавӗсенче ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сийсем уҫать. Айки мана пӗрмай калатчӗ, Галина, илтнӗ эс пӗтӗм тӗнчене кивелесе тӑракан хӑвата. Эп илтмен тесе каланӑ. Ҫа хӑват пур тесе каланӑ Геннадий Николаевич аки. Ҫа хӑвата илтнӗ ҫынсем пур тӗнчере. Ҫа хӑвата вара Геннадий Николаевич Айги те илтнӗ тесе шутлап эп. Ҫан ҫинчен калас терӗм эп паян. Наци библиотекин тепӗр пӳлӗмӗнче Айхи поэзийӗ вӑхӑтпа талккӑш витӗр ятлӑ курав ӗҫлет. Унпа паллашнӑҫем хуларан инҫетри чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш ачи Мускава вӗренме кайса тӗнче илтсе тӗлӗнмелли поэт пулса тӑни утӑмсерен тенӗ пек куҫ умне тухса тӑрать. Кунта сӑвӑҫӑн тӗрлӗ ҫӗршывра 52 чӗлхепе тухнӑ кӗнекисем. Вӑл тӑрӑшнипе чикӗ леш енче чи пултаруллӑ чӑваш поэчӗсен хайлавӗсене куҫарса кӑларнӑ антологисем, сӑнӳкерчӗксем. Океана коллекцире 800 тӗрлӗ документ упранать. Вӗсене ҫулсерен йӗркелекен куравсенче уйрӑм ярӑма пайласа кӑтартаҫҫӗ. Наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр салонӗнче вара картина куравӗ. Поэта сӑнарлакан пирсемсӗр пуҫне унпа ҫывӑх пулнӑ Чӑваш Ен ӳнерҫисен хайлавӗсем те Георгий Фомиряковӑн, Станислав Юхтарӑн, Джалильпе Светлана Гайнутдиновсен. Курава хӑйне евӗр илем кӳрекенни Федор Мадуров ӑсталанӑ Айхи кӳлепи. Ӑна вӗсем пӗрле ӑсталанӑ. Федор Иванович каласа паратчӗ, ҫак тӗле тӑм-хур тесе, ҫавӑн пек пӗрле ӗҫленӗ тесе. Вӑл питӗ ҫавӑн пек хусканура курӑнать. Унта сӑвӑ каласа ярас пекех туйӑнать поэт чӑнах та. Чи малтанах ӗнтӗ нумай ҫул хушши Николай Дронников Парижри ӳнерҫӗпе ҫыхӑну тытса пухнӑ ӳкерчӗксене кӑтартаҫҫӗ. Кунта Айхине, Айхин портречӗсем кӑна мар, Айхин поклон пению ярӑмӗсем те ӳкерчӗкленсе курӑнаҫҫӗ. Айхи хӑйӗн пултарулӑх хӑвачӗпе пуҫтарнӑ уява килнӗ сумлӑ хӑнасем унӑн тӑван ялне те Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньяла ҫитсе курчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов. Вӑл вӗрентнӗ шкул ачисен 80 проценчӗ аслӑ пӗлӳ илме пултарнӑ. Зинаида Фиркина пӗтӗм пурнӑҫне ӳсекен ӑрӑва пӗлӳ парассине халалланӑ. Ӗҫтешӗсем тата вӗренекенӗсем сумлӑ учителе ҫак кунсенче Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта 90 ҫулхи юбилейпе саламларӗҫ. Зинаида Ивановна Улатӑр районӗнчи Кувакино ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӑван шкултах пионер вожатӑй пулса ӗҫленӗ. 1953 ҫулта Шупашкарти пединститута пӗтерсен ултӑ ҫул Елчӗк районӗнчи тӗрлӗ шкулта тӑрӑшнӑ. Свердловск тӑрӑхӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксен шкулӗнче директор ҫумӗ пулнӑ. 1968 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех Ҫӗньялти вӑтам шкулта вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Ачасене тарӑн пӗлӳ парас тесе класс тулашӗнче занятисем нумай ирттернӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн Президиумӗн грамотине те тивӗҫнӗ. Хисеплӗ учителе 90 ҫул тултарнӑ ятпа Ҫӗньялти шкул коллективӗпе район администрацийӗ тата вӗренекенӗсем саламларӗҫ, пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшнӑшӑн тав турӗҫ. Эпир ӑна хамӑр иккӗмӗш анне вырӑнне хурсах хисепленӗ. Эпир ача чухне 13 ҫула ҫитнӗскерсем пире вӑл хӑйӗн аллине ҫавӑрса илчӗ. Эпир ун чухне улттӑмӗш класра вӗренеттӗмӗрччӗ. Килсессӗнех пире ӑс-тӑн парас тесе тата йӗркеллӗ ҫынсем пулччӑр тесе питӗ хытӑ тӑрӑшатчӗ. Ырми-канми ӗҫлетчӗ пирӗнпеле. Эпир 24 ача пӗр класс пӗтертӗмӗр, вуннӑмӗш класс пӗтертӗмӗр. 24-шӗнчен 80 проценчӗ таран пысӑк пӗлӳ илме май килчӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр юлашкинче яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.